Jotono lamsugo langmani live diary channel narok salai satam salrombai o monai risa thimani video no kubongma channel no nukana and Simon by kana ne angkha klayo kogle tak abono vibe song sana thangka hangge o monai risa ni belai no bukhao dukhu tongna haima tongo eba khiba bini live o belai no dukhu jingdal ojara o faikana ne ang wan sukjago norok le bahai ni wan su comment kalai sadi and tabuk aboni sanai keboni bukhao obo haike dukhu rijagi tongkha kebo dukhu mani tongkha live o belai solution hamya fai tongkha angke buma bufano share khlainani tapok di plus friends songno bo share khlaiman ke belai no sanai jahate ni dukhu kosto no borok bo saimana tui borok saiman ke ma phatai buma bupa songphano saiman ke nini live o onek din tongnani chance mani thangnai aboni sanamu chungo kwbangma tabuk tirpa hasteo pori tongnai joto manai song dara song bai song joto no ang request kaisa no khlainai kebo dukhu mani tongkha live solution hamya phai tongkha belai jingjal hamya phai tongkha o jorao buma bufano share khlainani tei buma bufano sanani tapok jabadi narong thani asung nang request khaina muchungo ke porikhan ke jotono kaham ke por laidi kebo live abo hairok thina rok tawan sulaidi abo ke belai no hambela mo thango gengke buma bufani thani bo kaisa no daito serok no datino phone rogya formani saya ekdom saya abo ginarok wan sugui samungno khlaikang ke belai no sanai hingke paithago tegaisa kok norok no musuk sawaino video no kholob laisinai vibe song norok manai Jaswel thimani video no norok nubu nukna tei saiba mankana tuyo kuthui manmani mangpili ang kaisa no sanai abo no tuyoi bo belai no chaya da khlaikya abo to sung saimanya but bo belai no chaya rok samungno khlaijak tei wngkha hingkan ke norok master rok no phano sawi rekha ke belai no chakamun bini langmana norok obo ke sachulaimani abo belai no rong abo ke belai no chaya o khlaikha belai no sumchogo khlaikha naidi bono je swnambai rinai langmai rinai se hamjagui tonai tondoni kho norok le tamni bagai bini langmana sachunan nangkhaba aboni majra tei sabo manjaknai norok no manjaknai jara je obo thanai rok no manjaknai tei keble manjakla haideba vibe song hingke tinini video musu nongsinai next video malai fiuno hambai jotono no.